Saš pēc rodam vītēt, nī vengā nī, me prindrīt par govēt, me ēmrīn fa mī. Kūrī šimta vīdē, nā mējami par dorē, nā prīma čokolātā, nā prīma aku norē, nā šīra nā čurtomīt, nā stāna būsē čišnīt, un varni mīgā vīmē, nā škūrī. Kuşeş kim? Bu rizotimo. Njeri i qeveris. Shiro na qërtonit, pastena buzë qishnit, ku bëmi një gabime, me shkuat.